Dáil leis an aire nua Gaeltachta dara Clár ba ceart smaoinemh hlitte éagsúla chun foghlaim na Gaeilge a éascú do theachtaí Dála. Fé láthair tá dahad teachta Dála as 174 a bhfuil an Gaeilge ar a Dáil acu. I measc na smaointí a bhfuil an tara bhí Córas Meantóireachta nó body system chun teachtaí Dála nach bhfuil Gaeilge acu a nasca lo siúd a bhfuil Gaeilge acu ónas gur féidir le foghlaim óna chéile. Leabhar méle Gillian ag foghlaim atá mar charlar contae anseo a ggurcaig fé hábhacht na Gaeilge de mar ionadaí paibli. Is ceart go mbeadh ionadaithe paibli in ann leabhart lena cóghlachathe agus leis na daoine in san pobal trí Gaeilge más malo. Is ceart atá ag muintir na hÉireann a bheith ag leabhart trí Gaeilge lena honada paibli. Tá is ag mo cóghlachathe anseo chalan chun té go bhfuil an Gaeilge, an a háchtach dom im a héal mar bhúntóir, im a héal mar anadí paibli, mar sin uaireanta chuann siad fiosar meid ceistú mar gheall frásan nó ghón óla héad mar sin. Táim inmh an hástaí carúló agus be mé amach sa todhchaí chomach chéine. Dúirt an tara Gaelta a gohfuil sé ag iarra líon na gaintóirí Gaeilge sa Dála ordú amach anseo. Geall an ceann Comhairle nua go bhfuil sí chun iarrta dhéanamh leis an teanga in apost chomh maith. Bhí ordú de aon fangéad ar líon na gaintóirí Gaeilge sa Dáil idir fiche agus tús na bliana seo nuair chorc an Dáil nua isteach. Anis agus seach na Gaeilge ag Channel Lynn tá deis úntaach ag polatóirí iarrta dhéanamh leis an teanga. Ach an mina polatóirí in ann fiabhsa chur ar ascail na Gaeilge amach anseo sin fós le feiceáil. Seán Will Ciarán, Nuacht Cúla4, Carr Carkey.